laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله من بعثه الله رحمة للعالمين هاديا ومبشرا ونذيرا بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فجزاه الله عنا خير ما جزى نبيا من أنبيائه صلوات الله وسلامه عليه وعلى كل رسول أرسله. ثم أما بعد، مستمعي الأفاضل، حضور الكرام، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنسأل الله جل علاه أن يبارك لنا في جلستنا هذه وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. فموضوع لقائنا في هذه الأنسية المباركة وفي هذا المكان المبارك سيدور حول الحث على طلب العلم واستفتاء أهله، نظرا لأهمية هذا الموضوع. فهذا الموضوع لا يخص بعضا دون بعض، فإنما يخص الجميع. الإنسان خلق لعبادة الله، هذا هو الهدف الأساسي لخلق الإنسان، لقوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فهذه العبادة لا تصلح ولا تستقيم من جاهل، لأن الجاهل لا يعرف الله ولا يعرف ما يرضي الله ولا يعرف ما يغضبه. إذا نقول بأعلى صوتنا وبملء فمنا أن الجاهل لا يستطيع أن يقوم بعبادة الله حق القيام، كما بين ذلك الإمام العلامة ابن القيم رحمه الله بقوله: الجاهل لا يعد من مقيم الصلاة. ولذا كل من أراد أن يقوم بعبادة الله أو أن يعبد الله فلا بد أن يتشمر بالعلم، بمعنى طلب العلم. هذا هو الهدف الأساسي. هراي أتردن كبري هانو دكون يتقول الله نيمين دكالكو نيمنا وما بكم من نعمة فمن الله. المنعم يستحق بالحمد والشكر. nemin ɗon imo hamdidi e yettede, imo hamdidi e jarnede. wa hatta fima baynana, hay hakkunde men waɗanɗo makko moƴƴi wo imo hamdidi e jarnede telen ma. wallahu min babi awla, Allah ɓuri hamdidude. o wi kala nema ko wonduɗon, nematul islam, nema cellal, nema haqqille, nema jawdi, nema geɗalɓe, nema sonnaɓe, nema hawrindinede e ko Allah yiɗi o wela,
ɗiɗo nemaji fof o addi bi kalimati ma o wiyaali wa mimma sakko wona ko yoga wama bikum min ni'matin fa min allah ɗum iwra e baabiraɓe iwra e mama soroɓe iwra e lamɓe iwra e karamokoɓe iwra hayye gooto bal min allah ɓaawo ɗum nde qirritiɗen kanko tun hana yettede ɓa kanko tun nemini qirritiɗen kadi wondema hi mi seediti heɗiti ɗon reweteɗo o ala e goonga si wona kanko subhanahu wa ta'ala o maraka fidiɗɗo e dewal ngal waɗi noon o maraka fidiɗɗo kadi e tagugol ngol allahu tabaraka taala no landi hal min khaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamai wal ard hal on bimana la haray taguɗo goo alamo hino arsika on ko ɗum woni mana hal min khaliqin ay la min khaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamai wal ard haray alkhaliqu yastahiqu bil ibada allahu khaliqu kulli shey kanko woni taguɗo kala hunde ɓaawo ɗum kadi mi seediti wonde annabijo muhammad sallallah alih w sallam ko jiyaɗo allah wona kanko woni allah ko jiyaɗo allah wona kanko woni allah ko rewowo wona reweteɗo ko nelaɗo allah ko ɗofteteɗo wona yeddeteɗo allahu nelimo yurmede wonande tagore nden haadiyan wa mubashiran wa nadira sifaji tati ko o fewnowo ko o weltinirowo gomɗumiɗe ɓen aljanna ko o jertinirowo hulɓina yedduɓe ɓe yiite oɗo ballaga risalata wa adda al amanata wa nasaha al umma o waɗi ɗiɗo golleji tati ɓurɗi laɓede e ko golle e golleji golleteɗi ɗin kadiɗo o yettini nelal ngal o uytali o ɓeydali o totti hoolare nden hoolare nelal ngal o laaɓani mofte ɗen ala ka moƴƴere heɓato si wona nelaɗo tindini en ala ka bone heɓato tana nambara sina o rentini en yo allah yoɓu o ittude e meɗen ko ɓuri moƴƴude ko yoɓuno kala annabajo immorde annabaɓe makko ɓen yo julɗe allah ɗen ɗum woni mantoriji allah salatullahi ala nnabi aw ala al ambiya salatullahi ala nnabi sanau julɗe allah julde allah e dow nelaɗo ko ɗum wiyeteɗen ko wiyeten ɗum ɗon ko mantore haray kamɓe e ɓeygureji maɓɓe fuu no ɓe didori e sahabaɓe maɓɓe foppetti maɓɓe no ɓe didori ko alda ittintingol hay e gooto sahabaɓe nelaɗo allah ɓen kulluhum umana wa kulluhum udul ɓe fof ko ɓe holniɓe ɓe fof ko ɓe nunɗuɓe bi sababi sohbati nabiyi sallllahu alayhi wa sallam ɓaawo ɗum mi du'ani on ɗum woni mi torani on allah yo waɗu jam e kisi e makko on e yurmede makko nden e barki makko kin ɗum woni moƴƴere makko duumide nden e mooɗon haray toriɗen kadi allah kanko toreteɗon yo barkinan en nde tolunde men ɗo nde jonde men jonde islam ɗe yewta fi diina allah haray toriɗen mo kadi yo waɗu e yimɓe ɓe no heɗito konngol andi ɗaniɗo yaltiɗo kippuɗo téléphone mum yaltiɗo haray wani noon almasghulu la yusgal kippuɗo golle goo o halfintake golle goo kadi ma jala llahu li rajulin min qalbayni fi jawfi
haray wiɗen e hirde nde jogorɗen hiiridude ɗo nden ɗum woni yewtere nde jogorɗen yewtude e nde nokkure Allah ɗo haray ko fii ɗaɓɓere gandal rerɗi gongol e fii ɗaɓɓere ko wiyete kon gandal rerɗi gongol fii ɗaɓɓere gandal wiɗen noon haray nde ɗo toɓɓere wonande hertaninde woɓɓe tawa woɓɓe tawaka haray no woodi toɓɓe goo ɗe tawata no woodi toɓɓe goo ɗe tawata hino hertori yoga ɗa yoga tawaka e jettiɗo fi ittugo zakka ma fi hajju ma fi wallitagol no juulirɗe darnire waɗi ɗum ɗon koye daaɗe julɓe ɓen ɗum woni haray neɗɗo julɗo fuu hiɗen andi ko tagira ko fiyo rew Allah tabaraka wa ta'ala en jangi aya on wiɗen wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mi tagirali yimɓe ɓen mi tagirali jinnaji ɗin e yimɓe ɓen si wona fiyoɓe rewan haray si tawi goɗɗo ari ɗo e darnugol tun ma e ne'ugol geɗal ɓe tun ma e resugol sonnaɓe tun ma e njulagol tun ma e aynugol tun kala golle ɗe o nangi tawoje haray kala golle ɗe o nangi haray tawa hina rewgol Allah ɗum ɗon o waɗoray woni haray o nangali ko o tagira fii mum ko ɗum waɗi haray wiɗen noon ɗaɓɓere gandal kala faalaɗo rewde Allah o ñoranto ɗaɓɓere gandal waɗi wiɗen dewal Allah ngal moƴƴata immorde neɗɗo majjuɗo gando mawɗo talibajo cheikhul islam ibnu taymiya ibnul qayyim say fawsani no hooli on ceerno sen daari e nde ɗo deftere wiyetende al irshadu ila sahihi l itiqad warraddu ala ahli lshirki wal ilhad ɗum heewi ka ceerno on eggata e oɗo karamokojo molanaɗo imam allama sen daari kadi ka mulakhasul fiqhi yani min rawdi l murabbaa nde deftere en neeɓi fofodude e mayre ka alaji fasato ha ceerno men mawɗo karamokoɓe meɗen kummaluɓe jeeyaɓe karamokoɓe ndiɗo leydi docteur mouhammadou wuri bari hafidahullahu waraa hiɓe jogii darsu mayre e ala fuu ɓaawo fana sincuru ɗo kono hari en adinoke fuɗɗade nde 2005 ka alaji fasa en inchallah deftere labande ɗon kadi no heewi ka ɓe eggay on ɗon e karamoko makko ko on ɗo wi neɗɗo majjuɗo kontatake e ñinnowo julde jon noon ko waccuɗen ɓe karamokoɓe o en hewtinaani sen naati e programme ɗum herde nden fo yaaray ɗon ɗeri men ɗin sonta jon noon wiɗen ka ɗeri ɗo ko tato haalata ɗo min mi fillo e ɗengal men ngal muynuɗen ngal e haala pular qala llahu qala rasul qala al ulama ko ɓe tato petti yewtata nder ga min mi yottina o yataga sulaymana wi muk ayuha nnasu ittaqu llaha taala yaqulu llahu taala ko ono yo yimɓe hule allah hada alkhitab
وحتى الكفار مخاطبون بتقوى الله. هاي هيفرا بنو يوتا هلوغول الله اتشورته والماونغول سورة الحج يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. إذن كرمكو ببي الكفار هيفرا ببي من الناس كوبي يوتا بفي هلوغول الله. جونون آية موندة مدي تورده on جومراو سبحانه وتعالى وي قل في الأمر يقتل الوجوب قل ويو أيها الرسول هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وينو ناني هل كبمانا لا كدون كرمكو بتفسير بيوي قل هل يستوي الذين يعلمون أي لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. كنون كدوي جومراو سبحانه وتعالى هل من خالق أي بمعنى ليس من خالق لا من خالق غير الله. هل من خالق أي بمعنى لا من خالق غير الله يرزق من السماء. نكبو هل تعلم له سميا ene hidon andani Allah to kirawo hay si tawi goddo innitike Allah est ce que o mo wawi wadde golle Allah den hasha wa kalla. idan Allah wiene andube be anda ben no fota den wi o woye jaba wongol ko la andu ko wajito to kon dum ko jomiraɓe haqqillaji ɓe ƴetten misal ka aduna ɗo to haran yarali ka lahara gando janguɗo ɗo e mo janga waɗen misal no gasara ɓen ɗiɗo non harano e tolunde men nden ɗo wona sabotage ɓe mbi darbul amthila yajlibu l afham wa yudhiru lhaq wa yusaidu lmustamiin. waɗugol miseɗen no pooɗa faamuji ɗi hino feññina gongaw hino wallito heɗiɓe ɓen ko sina ɗum Allah haalayta subhana kono wiya daraba llahu mathala kada wa kada kada wa kada daraba llahu mathala. idan ƴetten misal ina sabotasi de wona boykitugol de ingénieur e jasowo katkare oɗa ko gollirowo gandal oɗa ko gollirowo angal gandal doole ɓeeɗiɗo ka heɓugol e ka teddugol e ka fowtagol est ce que ko gootum ingénieur jo ara mo ɓornidane hum pen simisel woɓɓe arano haɓɓi sa bukkol bandoru karawati haray jooɗi e climatiseur ka ɓuuɓi hara ɓe jogii karambum kaydi hoy photo ni étage on fof ko ɗo woni toɓɓa ɗo finétre ɓe toɓɓa ɗo baafal ɓe toɓɓa ɗo cuisine ɓe toɓɓa ɗo finétre ɓe toɓɓa ɗon fof ɓe ƴetta kaydi hum kum ɓe yoɓe ko wiyete telen 20 millions à 15 millions ko fandi fof ɓe surtout si ko étage si hawri ko étage wona e darnede ɓe yetoma sa termi ingénieur hara étagement on yari follere o ara mo jogii sakum sifa kunkum mi jogii ɗo marir kum kaydiji senta o yaltina on nayno ingénieur mi gayni golle ande tawa yunde fuɗɗaka o yoɓe ɗon 15 millions 20 millions 25 a fotta o e moya sa nodditaymo yo siibo a yoɓaymo kadi jasowo katkari on no wawi wonde ara on noon e nette mo ɓuuri oɗa diina ma mo ɓuurimo dambe ma mo ɓuurimo moko bayagal no gasa ara oɗa fiimay wimi no gasa a wawi wonde kadi ara ingénieur jon ko neɗɗo mutamassik biddin on ino wawi wonde ingénieur ɗum kadi ara no wawi ko neɗɗo diina
Allah korimo gandal aduna o da kadi wona on ɗum na gandal aduna na peewal tawa fiimay tippodayi masalan joni ka 4 kareru ley to mo bini ami potiru heni ken paqueronzon no wawi wonde kadi tawa ko neɗɗo diinayankejo fukkata waɗuto kono ma tun tawi gandal ala ɓe inna ha o inna ko jelum awa haray woni gollirton ɗo ɓe inna haray meɗen gollira 1 métre tufugol hayre nden 1 métre on 600 000 sen ɓe inna iye museba no satti andi ɓa hina gandal andi o yanane wiyano si o termama haray étage on yari follere terme ɗon ha ɓe inna 450 000 ma 400 000 tawa an sa jonnama ya jasu 1 métre hayre ko allah mahfir lahu warhamahu jokkitata ɗo étage on ko si hawri a fillanoytake ɓaɗi fi programme aduna on ala lahara ɓanamay ɓe ya yetoy toma ko ni on ɗon on aray lanni ko woɓɓe go ɓa sa nani étage no weeli ma nani contenaire no ɗamantora ɗum ko na an tippinimo ha o lanni a additata contenaire ha maya ɗo kadi matériel étage si an tun aadi ɗum koccu o jaare o birki o a jasi 4 carré o aadi simon on fof aray na walata e mayi sa nani jawdi no weeli ko ɓe ala woodi sa nani gandal no weeli ko ɓe janga woodi sa nani laamu no weeli ko ɓe laamaki woodi sa nani mangu no weeli na mawɓe tum bonndiri awri ko goreɓe ma tum anelata goto ɓe addantama e ndiyan ko yara ayimmante hoore ma ya yaro e arta nam ko misal tun gotal waɗɗen e mise ɗen joni noon billahi aleykum si tawi gandal angal gandal wawali nafude ko aduna mo tawata peesa hay huunde fama dannukum bil akhira ko honɗum sikku ɗon ara si tawi angal gandal nafaali aduna ɗo e ko janngo yawmal qiyama tanjini ɗon kawa aljanna woni ko ɗum ɗaɓɓete to kowa allah ɗaɓɓirte andi ɗon ɗa wawi wadde karapirere ɗa wawi soso ɗa wawi français ɗa wawi molto maltare nden fof ɗa ɗani mannade ɗa andidira hono yawmal qiyama o ton wawata wonde wa tafaqahu fi dinillah faame e diina allah kan fa innahu man yuridillahu bihi hayran yufaqihu fi ddin kala on mo allah on faandi e muɗum moƴƴere hayran on ari ɗo sigatan nakira fi siyaqi al isbati yadullu ala lumumi moƴƴere wo moƴƴere allah on faaminaymo e diina kan mafhumul mukhalafa sen yilti alluwal ngal ngawya sengo mo allahu on faandanaki e muɗum moƴƴere ɓa tun ɗa woni yufaqihu fi ddin ɗo la yufaqihu fi ddin ma huwa alfiqihu tarifu basir haray tarif fanɗuɗo ma wiyen hanendete mujaz walfiqihu marifatu nafsi ma laha wa ma alayha ɗo on tigi no wawi hunjade ɗum ɗo nattora ko wiyete kon fiqiha ko andugol wonkiki ma laha konko wodaniki e moƴƴere wa ma alayha e konko defiki e bone oɗo tarifi mettani famude walfiqihu marifatu nafsi ma laha wa ma alayha ɗum ɗo hay so ɗa memminde kafe ɗa wawi hunjorade ɗum ɗo ɗo siko ka ɓawa walammami ɗo hay siko sonnajo hara mo herƴude haako ko defata kon mo wawi walfiqihu marifatu nafsi ma laha wa ma alayha aɓe wawi corto cartari téléphone ji fof joni o ɗo goɗɗo ɓe yurnaki l'école ha hande hay ñiiri l'école ɓe naɓani sa windi a foti e ndu suudu ɓe anda hande ɓe wawi ɓe ɓuri sinwa ɓen andude kon ɗum woni téléphone ko woni ɓe yaltinta to wo ko moƴƴere
wiigol hino ɗum ɗo ko hasanat ma wiigol a waɗi ɗo ko bonɗi ni kono amma ko heddi ko welata Allah e ko mettata Allah ko nafata e ko lorrata fop ɓe wawi udditude téléphone on corko carka ɓe wawi wattude mo ɓuri moƴƴimɓe ɓe fa bihi ko sabu gandal ngal yarifu l abdu kayfa yabudu rabba ko sabu gandal ngal jiya ɗon andita konno rewrata joomi makko wa bihi yarifu kayfa yatawadda wa kayfa yagtasil ko sabu gandal ngal o andita ko honno o salligorta ko honno o lotorta longal andi no gasa salligi on ɓe nangide e muɗum salligagol ngol awa ɓe faljite kono ayi longal ko suuɗete waɗe ay aqiday ay longal e ɗum ɗon on tigi se wattanaɗilla o hersay ɗon ha o boyre gando goto o wi mimani la tataallaman miman mimuji ɗiɗi la tataallaman mustahyi wa mutakabbir neɗɗo mawnintini hersowo o hersay ha o bonire e neɗɗo mawnintiniɗo on ɗo gandi o mawnintinto ha o boyre wa bihi ko sabu gandal ngal kadi kayfa yarifu kayfa yusalli wa kayfa yasumu wa kayfa yuzakki wa kayfa yahujju wa kayfa yatamir naam ko sabu gandal ngal andita ko honno juulirta ko honno hoorirta ko honno ittitta zakka ko honno hajjirta ko honno waɗirta umra mana yagol tun cowto makka e madina ha arta na ɗum wiyete waɗgol umra hajju kadi ko noon woɓɓe yahay ɗo ko noon ka julde ɗo woɓɓe imamu tankino wiide allah akubar ɓe wiide allah akubar ha ka imamu gayni woɓe ɓe fiɗɗa dolo maɓɓe ɓe ƴetta paɗe maɓɓe ɗen ɓe hoota si turama ɓe anda ko on ɗum tura ɗum si ɓantama ɓe anda ko ɓanta ɗum si jottama hakkude sujude ɓe anda kamɓe ko ɓe andi ko ɓe supportaɓe murdaf neɗɗo supportaɗo ka murdi fo on naɓiri mo supportuɗo on ka naɓiri wo o jokkay si goɗɗo ɗiɗo no naɓordema ɗo e moto ka o yaari wo a jokkay son beloyke a jokkay an kadi si o yani a yanay nanale hande ɓe ɗiye joom moto o yani allah waɗi on nde supportano a fuy waɗali mo ko ɓe yetotoma a joom moto on fuy waɗanomo kono oɗa o barmali foti kono on e nette mo waali tiiɗali kono mo waali jon noon ko on no hoolita suuma yeno arde ɗo galandi ke buy karamo ko o fi on ɗum ɗa hoora ko ɓami tawi mawɓe am ɓen no hoora andi oɗo yasuumu aadatan la ibadatan oɗo ko woni hoorirde ko tawal ko woowi ko ɓa o yani ko aada ko woowi ɓa oɗo wowtiide mawɓe makko ɓe hino hoora o hoori karamo ko ɓenni man lam yumayyiz bayna al ibadati wal aadata fala tasluhu tilka al ibada moƴƴatangal ɗon dewal mo faltidirali hakkunde dewal ngal e wooyo ka hajjuɗo woɓɓe yahay hajju artida e kula dammi hirseteɗi damol jubrani ka o hammi wo dammol no aata ɓaawo makko ittete ko ka horminagol dammol ka wangagol dammol sa i safa e marwa dammol ko noon hono e nette kadi mina dammol arafa dammol musdalifa dammol ramuyol jamrati dammol tawaful ifada dammol saayu lil hajj dammol tawaful ifada kaw hammi wo o hewtiday ɗo e kula dammi itteteɗi waɗi o janngano so o yahi hajju o yeyta tun a windoyama ɓe nawan fottayay faysal faysal ko passeport uji ɓe jonnitayma tongoy a janngata ɗon hajju sa yahi kadi ɗaani taho ko honno gerdata hiɗa jiɓi taho a cippoyke ka annda tigi tigi on ko ɓuri e raɓɓidude haala kon sa hewtoy ɗon ɓe waajotogoy hajjunkeɓɓen kono ɗum arayno wayi wako henndu wifata e hoore fello aaju pelle alay ko henndu wifata ɗum ko leɗɗe ma piifi ɗum ma cuuɗi
وبه يميز بين الواجبات وبين السنن كسبو لا والكسل كلا يعني ونندت غندانغال o sendinirta hakkunde waɗɗiɗi e sunnaji no wanndodi woɓɓe ɗo ittoɓe zakka ɗomi sikkude koye a yaltin tum imamu maliki mo wiɗen ɗen jokki enen garbe ifriqiya o holli wondema neɗɗo mo anda ko hombo jonnete zakka ko fewndo honde jonnete ɓenni oɗo harayno way wasi o ittali no woɗi ɗo hande ittoɓe zakka koyo wallinɗi ko ɓokkitora e haajuji si denna bo ari ɓe ƴetta ɗon si feera ari ɓe ƴetta ɗon si natto fureji ari ɓe ƴetta ɗon si ziyara ari ɓe ƴetta ɗon woɓe salbal ƴetta ɗin hajjinoya isiraɓe mumen hara isiraɓe makko heɓatano hay 5 million o ƴetta 45 million 50 million zakkaji miskinaɓen o hajjinoraya isiraɓe makko ma kawu makko ma bappa makko ɓe nayi alhaji kaari ɓen no nenete ɓaɓe janngano zakka ittirte muskila on miskino ɗon zakka fawakimo wonno soodangol mo tumbul leydi num ma accanamo ɗon ko sooda maaro tawande kadi o yangata ko fi dépense ɗum ɓurno moƴƴude ya hajjinoyamo arta o annda e hunde o hajju fawanokimo o fuɗɗo torade kadi ko ñaama wa bihi ko sabu gandal ngal yaarifu kayfa yabi'u wa kayfa yashtari wa kayfa yatazawwaju wa kayfa yutallil ɗiɗo nayi ko honno yeeyirta ko honno soodirta ko honno jombirta ko honno seerirta o annda kanko ko hanndi so heɓi hoore manan komo yaade fempa taabal ma suuda innata to kantinahu ma o luwa bitiki o jooɗo ɓa waawi yoɓude luwas o waawi yaade Siin o waawi yaade Dubai ono annda ko wiyete kon sigatal aqdi fil bay tafooɗi finde ngeygu ngun o annda ko honno ko ɗum sabu gandal ngal o anndita ko honno jombirta ko honno seerirta hina moɓu haɓan feƴƴu mi faala kama ɗo no wa kayfa yukaffiru an athami ko honno kadi o waɗirta kaffara e bakkatuji makko ɗi fal ilmu shar'iyu nuru lqalbi wa nuru lqabri wa nuru lhasre wa nuru sirat salami arba anwar gandal ngal ko annora gandal sharia wiɗen de fal ilmu shar'iyu haraja hunaka gayru shar'i gandal sharia ngal ko annora ɓernde nden ko annora gabru on ko annora mofturu ndun ko annora sirate o ayyuhannas wa usikum bithabati ala nahji rasulillahi muhammadin sadiqi lwadi l amin mi wasi on tabitugol e dow laawol nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam ɓe gonguɓe gongimɓe fodore joomi mum holniɓe mino yamira on kadi bisseyri ala darbi l ulamai lajilla e yahugol e dow laawol karamokoɓe mawɓe ɓen alladina hamalu hada dina al adima ɓe rondiɓe ka ɗo dina mawnuka wa ballaguhu linnas ɓe yottini ka wonande yimɓe ɓen hay goto mo islamu hewtal ɗum hande heddi saliɗo wa khallafu lana tharwatan adima ɓe accani en ko wiyete kon keyeji nanani noon ko wiyete kon e biyenji ko gandal ɓe accani en keyeji mawnuɗi bal kunusan wa duraran modiya ɓen woni ngaluuji e moƴƴeriji jalbuɗi fi jamii fununi l ulumi nafia del mujtamai l islami e dendangal fannuji gande nafooje ɗen wonande jama islamu on fa min haulai l a'immati l alam no jeeya e ɓeeɗo imamuɓe karamokoɓe mawɓe hande wowlowo fi dina wo wowlay fi maɓɓe seeɗa fo ton wowlowo fi dina wo wowlay fi ɓeeɗo alhasanu lbasri
ومكحول الشامي الدمشقي ومكحول الدمشقي والأوزاعي وسفيان الثوري وأبو حنيفة ومالك والشافعي وأحمد وغيرهم رحمهم الله ورضي الله عنهم ونفعنا بهم وأمدنا بأمدادهم بهول بي إمامو بي كنت لندو وإن دي يوني حسن البصري مكحول الدمشقي أوزاعي سفيان الثوري أبو حنيفة مالك والشافعي وأحمد وغيرهم رضي الله عنهم يو الله أولبه يو الله يرمبه ونفعنا بهم ونفرهم به وأمدنا بأمداد وبيدنا بيدار مأبه أيوة عندنا إن كان مأبه هؤلاء الأئمة الأعلام بيدو إمامو به كرمكو بمو به كمالو بنوير تنغ فلار بلغوا رتبة الاجتهاد بيدو يتنو مرتبة اجتهاد لا بتقول يعني مسألة دينة قل لي ترى ودا اجتهاد توا اجتهاد مأبون يعني قياس نواوي قل لي تريد فنفعوا الناس بعلومهم واجتهادهم benafiriyim be ben gande mabbe den e tinnareji mabbe de gando ko kanyun tun nafata wa yanfa'u an-nas wa huwa fawqa at-turab wa yanfa'u an-nas wa huwa tahta at-turab ko gando tu wawi dun do nafa yimbe ben himo wuri mo ka hore leydi o nafa yimbe ben mo maayi mo surra hande den naftora do gande be admatu ووفوا من زمان ودفنوا هم تحت الثرى تحت التراب يبقى فايندو كم من أناس اهتدوا بيد هؤلاء في حياتهم كنجلو يمب فيوي اجنبو به فيندو بوري وكم من أناس يهتدون بعلومهم بين مصنفاتهم وفتاويهم وتوجيهاتهم وإرشاداتهم دفتة بويندي لندة بجابي كرامكو بجانجيني فيوتينتنا لدى بوادي فيونان لدى بوادي غاندو ko yimɓe ɓen ɗuuɗi woy ɓay ko okkoraɓe mo kala yon oɗen ƴatako kadi doomoɓe ɓe andi gando hulata doomede marɗo suusata doomede fiw ko arɗa hande arɗa janngo wo wiya mi wata ɗum haray musidɓe tedduɓe gando kañum arɗo ka mum wota andi marɗo yiɗa torotoɗo yiɗa doomowo yiɗa ñawlotoɗo na fi wujjowo na fi détournowo na fi jattowo ɓeeɗo kam woltake fiyo arɗo wo haysi ko hiwragol mo ara o huli ɗo yo yahuno laawol o andana mbuuɗi makko ɗin o arani ara yo aani gando kañum haajaka si ɓeeɗo ari haysi woɓɓe jooɗoto e hoore woɓɓe o heɓay ko okkora fuu taw ɓen jaaki waɗi ko ɓe arani kon ɓe naɓaray ha lutta ɓe rondo ɓe acca ɗon faalaɗo nafude leydi mum ndi tawa nafoore nden nde luttay en yo e bindi ɗi yeeso yo ɗaɓɓu gandal diina o nafa yimɓe ɓen himo wuuri himo maayi ta'allamu shara'i Allah andine sharia Allah shari'aji Allah ɗiɗi ta'buduhu ala basira fiyo rew Allah e dow pellital gandal ma gandal fellitangal ilmin yaqini aw yaqini ilmin wa tad'u ilayhi noddon fewde e Allah ala basira e dow honɗum e dow kadi gandal fellitangal fa innahu la yastawi alladina ya'lamuna walladina la ya'lamuna kama aslafna wano ardinirɗo nden noon yaqulu llahu taala li nabiyihi sallllahu alayhi wa sallam
allahu tabaraka wa taala hino wiya nelaɗo mum on alayhi salatu wassalam qul هذا في الأمر يقتضي الوجوب هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين ويونلادو أودو دعوة كلا والله هذه الدعوة سبيلي من نود فيود الله e dow gandal fellitangal min e kala jokkur ana wa man ittabani utlubul ilma fa innal ilma nurun wa hidaya tabiti gandal ngal ko annora e peewal wal jahlu dhulmatun wa dalala majjere nden ko niwre e majjere utlubul ilma fa innahu ma al imani rif'atun fi dunya wal akhirah gandal ngal si takkondiri e imanu on gandal ngal si takkondiri e imanu on ɗum ko ɓantal jommum ka aduna ɗo e ka lahara qala allahu taala yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat allahu on hino ɓanta ɓen gomɗinɓe ma ɓantana ɓen gomɗinɓe e moɗon onon julɓe ɓen daraja e ɓen okkaɓe gandal darajaji hadihi lwawu wigol ɗo walladina utul ilma ona wawul atf oɗo ko wawul mughayara li anna alladina utul ilma la shakka min alladina amanu ko ɓe heɓay ha kamɓe gomɗinɓe ɓen ɓe senda e ƴetta ngal ɗo geɓal ɓe watta ka jiifi gomɗinɓe ɓe janngaɓen potto ɓe heɓa kadi sende kadi ɗum kadi ɗon kadi ɓe heɓa wiigol walladina ɓen kadi utul ilma darajat ɓe heɓay kadi kado ɓe heɓay geɓal ɗimmal ɓe heɓira ka iman ɓe heɓira ka gandal ko ɗum ɓe inni العلم مع الإيمان رفعة في الدنيا والآخرة اطلب العلم لأبي غندنغل فإنه ميراث الأنبياء نعم غندنغل كندون دي النبا دين كندون النبا دين أجي إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما annabaɓe roninaali ko wiyete kon kuntum kanŋe ma muuɗu qala annabiyu on sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki inna macharu l ambiyai la nuwarrif minen dental annabaɓe min roninta jawdi wona kanŋe wona kaalisi wona jiyaaɓe wona horɓe wona terenji wona gese wona dingiraji wona kulaaji lan warre wa innama warratu l ilma andu ko ɓe roninta ko gandal ngal faman ahadahu faqad ahada bi habdin wafir kala ƴettuɗo gandal ngal ara o ƴetti geɓal timmungal tis yani min mirafihim immorde ko faandi ɗo ko immorde e ndondi annabaɓe o tulubol ilma ɗaɓɓe gandal ngal musidɓe fa innahu no gandal ngal duhrun lakum fi lhayati wa bada almamat gandal ngal ko marari mon ka gurdan ɗo e ɓaawo mayde nden qala annabijo maki sallllahu alayhi wa sallam إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له هذا الحديث بين رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه أن الإنسان إذا مات انقطع عمله
golle makko ɗen fof taƴayi si neɗɗanke on maayi si wona piiji tati sadaga jariya sadaga ilowo darnugol juulirde man bana lillahi masjidan bana llahu lahu baytan fil janna darnugol lekkol ka ɓiɓɓe julɓe ɓen janga darnugol baytul aitam suudu kal yatimaɓe ne o darnugol waquf e sawa an hara ko luwinte ɗum ko wiyete kon waqufu al asl wa tasbilu al manfaa ma waqfu l asli wa infaqu thamara fof ko gotum darnaɗo magasin ma suudu luwina kono ko yaltata ton kon ko ronatake a ñamata ko islamu waɗan no heewi saudi ma darnaɗo suudu yayo miskinaɓe hoɗuɗo ha ñande ɓe ma ɓe yoɓata sadaga jariya ma jasa ɗo forasi joni ɓaray koloyru neɓata fuuta waɗi ɓenni wo ko mantiga to ko ɓireedi woɗɗi sa nani goɗɗo no wiya koloyru no laaɓi ko forasi woɗɗi enen tigi wiyay ko muyni pati ko angal nene no laaɓi poyi jasa forasi ɗamari feere ma ɗum tuta leggal ma darna labutani ma howana jama on on nete wayaka maɓɓe ɓe fowto haray ɗiɗo fe no wiye sadaga jariya ma darna labtane ka ñawde ɗum ɗo fo no wiye sadaga jariya ta moƴƴere mum nden ko continue ma gandal naftortengal aw ilmin yuntafa'u bihi gandal naftortengal woni ko deftere winduɗa woni ko goɗɗo janginɗa woni a jangi yimɓe ɓen ɓe naftora e gandal ngal ɓen ɗon kadi jangina woɓɓe goo woni ko dawa waɗɗa ɗum ɗo fof ko noon e ilm ma ɓiɗɗo moƴƴo na waladu o waladu dey o waladin ɓayyada salaha bil aulad hande ɓiɓɓe goo ko poson sa faala wirtuɗo baba maɓɓe ko ya wi ko ɓiɗɗo kaari onni no yurmi ñande mayɗa wo ɓe surroyte tum ɓe surra islamu ala ko kaniri ala ko hulɓinori wande doganowo ɓaawo diina tawi ɓiɗɗo muɗum ko kañum e bandi settodata ko kañum ko yani wona taalibaɓe nelaɗo ko taalibaɓe iblisa no yurmi ɓiɗɗo moƴƴo yadu o lahu mono toranomo ɗum ɗo kadi tawoyaymo utlubul ilma yakun lakum lisanu sidiqin fil akhirin ɗaɓɓe gandal laatano on ɗengal gongungal e sakkitiɓɓen naam waɗi si a faala ya heɓu ɗengal gongungal e sakkitiɓɓen jangi yimɓe ɓen ɗaɓɓu gandal waɗi eggowo e ma wo koko gongi o eggata koko gongi o haalayta e ma fa inna athara al ilmi tabqa bada fana'i ahli ala ko labirawa oɗo jumla fa inna athara al ilm tabitino batteji gandal ngal tabqa hino heddo bada fana'i ahli ɓawo lannugol yimɓe gandal ngal hande ndaren ɗo cheikhul islam ibne taymia imamu ahmadu cheikhul islam e mouhammad ibne abdoul wahab oɗo gando wiyeteɗo oɗo honne nete ibnul qayyim wa kadhalika talibaɓe makko ɓen tato ɓurɓe lollude ɓen hafiz ibnu rajab alhambali wa hafiz ibnu kathir wa imamu dhahabi haulai nujum ɓeɗo feƴƴino arten ɗo hino ɗo cheikh albani cheikh ibnu bas cheikh mouhamadoul amin chengeti cheikh usaymin cheikh atiya haulai wa gayruhum min al ulama ɓeɗo fo hande rahu ila rabbihim ɓeɗo fo hande feƴƴini ɓe acci gande maɓɓe yimɓe no naftora haray koni ne batteji gandal ngal no heddo ɓaawo lannugol yimɓe gandal ngal fal ulama'u rabbaniyun karamokoɓe ne'oɓe ɓen huɗoɓe allah faalaɓe yo tagore nden hewtoy ka allah no hisi
lam tazal afinde maɓɓe woosi ɓe wuuri wano Cheikh Fawzani ɗo ndaare inna hafisahullah wara Cheikh Ibn Baz en ƴettino ɗin du'awuji ha ɓaaɓe feƴƴini rahmatullahi alayhi yarhama laawol kisal ko laawol ayay ɗo Cheikh Fawzani en ɗo si ɓe jaabade landal ɓe gaynay tum ɓe inna honennete honno ɓe gooto kala wenayi honene asabakumullah maɓe gafara llahu lakum wa liwalidaykum koni du'anoɓe kaf landal ɓe henna ya fadilati cheikh honennete asabakumullah sa'ilun yaqul su'al kada wa kada si ɓe gayni ɓe inna asabakumullah wa gafara llahu lakum wa liwalidaykum ni haalande ɗen lanna ko du'anaɓe si ɓe jantama ka jondeji ɗin heeway tewmantore dow maɓɓe du'anagolɓe wa du'ai lahum wa ida dukirati l amalu salihatu wal adabu l aliyatu kanu qudwata nnasi fiha naam tama won ko ɗon woni si tawi golleji moƴƴiɗi e neediji towɗi ɗin jantama ko kamɓe wonata kadi ñentinirgal yimɓe ɓen e majji hay gooto ñentinta ɗo jahili e waɗugol golle allahu tabaraka taala waɗanin ɗo misal fi neɗɗo moƴƴo e neɗɗo omi bandijo Abu Jahal e Umar radiallahu anhu woɓɓe wi oɗo ayan koye maɓɓe waɗa ɗo misal awa man kana maytan fa ahyaynahu wa jaalna lahu nuran yamsi bihi nnas ɗo ko Umar ino kataji ɗin ga ardata ɗo e jommu kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minna Abu Jahal bandi seefu bandi Allah wi e ko on momen e ko on laatinoɗo ko mayruɗo keferaako majjere min wurnitirimo gandal min wurnitinimo imanu e gandal min waɗanimo annora gandal torso yamsi bihi fi nnasi mo yaara on torso mo yonno yimɓe ɓe kaman masalu watawano sifa on fi dulumati wonɗo ini ɓe wala nuur o ala torso laysa bi khariji minna wonali kadi yaltowo eni ɓe den ayyuhannas utlubu lilma mubtaghina bihi l ajra min allahi azza wa jal ɗaɓɓe gandal ta ko ɗaɓɓirtongal gandal ko baraji kom joddi ka Allah la tatlubu lilma litanalu aradan min addunia o tan ɗaɓɓir gandal fiyom heɓu jawkal aduna fa inna man taallama ilman mimma yubtaga bihi wajhu llahi azza wa jal la yataallamuhu illa liyusiba aradan min addunia kala on ɗaɓɓuɗo gandal tawa ngal gandal ɗon ko ɗaɓɓirteno ko wajhullah e thawabullah azza wa jal tawa o ɗaɓɓiradi ngal ɗo gandal sina fi o heɓu jawkal aduna jawkal immorde aduna on ɓe wi oɗo lam yajidi arfa aljannati yawma alqiyama ay lam yajidi rihaha o heɓoyta urengol aljanna musidɓe utlubu lilma litarfa'u bihi ljahla an anfusikum ɗaɓɓe gandal ngal fiyon ɓantu majjere nden itton ga e moɗon fa inna allaha akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun wala ilma illa bitta'allum e holli wondema allahu yaltinino on immorde e teegeji neniraɓe moɗon eyi tawi on anda hay hunde o waɗani on matériel ji andirɗi ɗin no jeeya e majji as-sam'a noppi ɗin wal absara e gite ɗen wal af'idata ko wano noon hono nette e ɓerɗe ɗen la'allakum bela jo onon tashkuruna on yettay Allah noppi ɗin e gite ɗen e ɓerɗe ɗen ko matériel ji on ɗum ɗaɓɓirɗi gandal kono ɓe wi wala ilma illa bittaallum
gandal ala sina ar sabu andinagol a yataka kale furta tum gandal patto e ma dawrul ulama yati rol karamo ko ɓen no ara ɗo en andi si tawi wiyama wala ilma illa bittaallum gandal ala si wona sabu andinagol en andi ɗo karamo ko ɓen no peesi goɗɗo waɗi ko kamɓe andinta wahay tippatako e meɗen wona en nelaɗo sallallah alih wa sallam gandal ngal ko ni ka ɓernde ka hunduko cuɓe ɗiɗi ka hunduko e ka nowru قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لجبريل فإنه نزله أي نزل القرآن على قلبك أما أين كوني ni ko nowbru ndum ka hunduko kon ka ɓernde ko ya nanu wowla manditoɗa nelaɗo ka direct ka ɓernde ɓe maka ɓe nana no jangguinirane ɗon no serti naam idan abdoullahi ibnu lmubarak kanko kadi o wi la yuladu ahadun wa huwa alim hay goto jibintake ta ko gando si ɗum no wawno nelaɗo allah wiyatano wa wajadaka dallan fahada fa ida qara'nahu fattabi qur'ana awalu ma nazala ala rasulillah iqra fa hadihi l ummatu ummatu lqira'a ko atti tippade nelaɗo ko iqra ɗe mofte no wiye ummata alqira'a abdoullahi ibnu lmubarak o gando mawɗo o wi la yuladu ahadun wa huwa alim walakinna al ilma bittalaqi wala fala budda an ta'khudahu min gayri o wi ay goto jibintake ko o gando kono gandal ngal ko be ƴetta e juuɗe goɗɗo walakinna al ilma bittalaqi ay bil akh wa talaqa adamu min rabbihi kalimat ay fa akhadha لترفعوا به الجهل اطلبوا العلم لترفعوا به الجهل في لا غندانغال في يوم بانتو مجرندن كدي عن عباد الله غاجي ابي اندي توبه اني لترفعوا به الجهل عن انفسكم وسا بوتيني مجرما بوتيناده كدي جي ابي الله به فتنشر العلم بين الخلق ساكتون غندانغال حقونde tagorede فإن على أهل العلم حق تبليغه أندو إنه دفي يمبه غندال بين حق يوتينغول غندانغال قال النبي صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية يوتيني اتدي أن هايسكو آية وقال صلى الله عليه وسلم ليبلغ الشاهد منكم الغائب فيو كوري أودو yo yottin tawaɗon e moɗon e mo alaɗon o utlubul ilma ɗaɓɓe gandal ngal li tahfadu bihi shari'at allah fiyo renir gandal ngal sharia allah on ko ɗum wiyete kuuru sharia allah on ko gandal fa inna shari'ata tuhfadu bi shay'ain alkitabatu والحفظ في الصدور وهو العلم gandal ko ɗiɗo ɗiɗi heɓirte honɗum ɓe inni sharia allah on no reeni reepiji ɗiɗi windugol ngol alkitabatu fi sutur windugol ngol ka bindi walhifdu fi sudur e hunjagol ngol ka ɓerɗe wa huwa al ilm neɗɗo aɗo wawa wawde windude o wawa jangude شيخ شريمي حفظه الله ورعاه إمام وخطيب في المسجد الحرام أو في مسجد الحرم المكي وماكي خطبة مكة هاي تتوي وبيدا نندلو وإني ويمين الرجل إذا لم تكتب فهي بمعنى الشمال
jungo ñaamo ɓiɗɗo gorko tawi ngo wawata windude hay hunde no wawi wasiko nane ɗiɗi o jogi nda sifamike ñaamo ɓingo yaminu rajuli ngo ñaamo ɓiɗɗo gorko ida lam taktubu tawi ngo windata arab ngo windata français ngo windata anglais ngo windata hay hunde wono wawi wasiko nane ɗiɗi jom gonɗon mari neɗɗo o yettoto itta hoore makko e pilasi goo o watta hoore makko e pilasi goo almar'u min haythu yaj'alu nafsahu neɗɗo o ko wonata ko nokku ka o waɗi hoore makko wo o tolobol ilma litudafi'u bihi an shari'atillah fi on défensir gandal ngal sharia allah o fi on défensan sharia allah défensir on sharia allah o gandal ngal fa inna difa ani shariati innama yakunu birijaliha ande défensangol sharia allah o ɗum ko laatoto ko e worɓe sharia o wa hum ulama ara'aytum law anna rajulan dallan mubtadi'an aw mulhidan aw muharrifan aw mukhrifan قام يدعو إلى ضلالته بين قوم لا علم عندهم فهل يستطيع من حوله أن يبين ضلالته ويحمي الشريعة من عدوانه ɓenni wo sinno gorko dari ke ɗo mulhid neɗɗo mo girritaki wodede allah majjuɗo mo anda sari allah neɗɗo biɗa opposanjo nelaɗo allah neɗɗo sansowo muharrifan sansowo sari bindiɗi allahu tippini ɗin ma ɗum neɗɗo fefindotoɗo fenade o darike no nodda fewde e majjere mum hakkunde yimɓe ɓe tata gandal ala bayna qawmin la ilma indahum hakkunde yimɓe ɓe tata gandal ala ka maɓɓe taw sino tagana ɓen wonɓe takko o majjuɗo ɗo o neɗɗo bidia ɗo o neɗɗo mulhid ɗo o neɗɗo sansowo ayeji allah ɗen o neɗɗo fefindotoɗo fenade baka e sharia allah o tawsi ino tagana ɓen wonɓe takko o nde ɓanginta majjere o nden ɓe togana sharia allah on immorde jaggitande makko nden wa yahmi shari'ata min udwani ɓana wigol tum terte dina kan a wadday dalil ولو قام هذا الدال سنو دارك أو غوركو مجر يدعو إلى ضلالته توهم ندم فادي مجر مكو وحوله نتاكو مكو من كتب الحق والهدى يمرد دفت غونغاو دفت بيوانغال ما لا يحصى كتاتا واتاك مفتد عندك جلو أكيكو دي فإن هذه الكتب لم تقفز يعني منها كتاب لم يقفز عفوا منها أي من هذه الكتب كتاب واحد يبين إلا ويبين دلالته ويكبح عدوانه بإني دي دفتر فب ديوتا إمور دي لو دفتر ووتر سيونا دي بانجنا إلا ويبين دلالته بانجنا يمجر نئو ko noon kadi sura yilta jaggitande makko nden walaw gama hada dar sinno dari ke oɗo majjuɗo yadu'umo nodda ila dalalatihi faade e majjere makko nden fi gawmin e yimɓe baynahum no hakkude maɓɓe alimun wahid gando gooto lagama wallahi darotono hada al alim oɗo gando gooto mubayyinan dalalahu ko ɓanginɗo majjere makko nden dahidan hujjatahu ko o poɓinɗo hujja makko on mubtilan li dawatihi ko o bonnuɗo dawa makko on bidalil ayuha almuslimun utulubul ilma ɗaɓɓe gandal ngal en anda ko laabi jelu yamiraɗe yiye ɗaɓɓu gandal feccere mawdu on ko ɗum أيها المسلمون كونوا يجلب
اطلبوا العلم دأبي غندنغال لتدعو به إلى الله في الندر سبو غندنغال فادي الله فإن الدعوة إلى الله تبتين دعوة ندو غنغل فادي الله لا تتم بدون العلم نعم دعوة تمتاتا وغندل الله وكم من شخص كنجلو يمبي نصب نفسه داعية إلى الله درني هورمون نصب نفسه درني هورمون ونغن المكون قال درني هو الذي نصب نفسه كان درني هورمك داعية ندعو إلى الله فادي الله ولم يكن عنده علم كونو تولاتاكي كما كو غندل فلم تكمل دعوته ولم تتم دعوة مكو تمتا فيو وربما تكلم عن جهل نهيوي ساكا وولتا وإتا يهندون إمجري ما هو نحن ماري وأكتا تكلم عن جهل وولا وإتا إمجري فأفسد أكثر مما يصلح وبنا قبولي أدود ديكو مؤينينوكم كهالة تنفع يينو تاكو كسو وينو ديريت كوي قول تنغتشو حقه كونغول غوتول تاوان جوتو نيالال فويو ماريكو إمجري ونيما دي كراموكو بيوي في جدان يهدم الدين أشياء يهدم الدين من الأشاس يهدم الدين من الأساس من الأساس بهولي وندما في جدان إرتاي دينكان وراي دينكان كبنديره لي كلام الجاهل في الدين وولو قلنا نمجدو كدينا يهدم الدين يربنا دينك من الأساس كصباسما لي إرتاك جاهل مجهال يتكلم في الدين نمجدو مجرن النوادي سوتوجه oɗo o daro e wowlugol ka diina goo ɗiɗi eko yirbinta diina kan sukutul alimi deƴƴugol gando on yahdimu dina min al asas ɗum noon kadi yirbina e diina kan ka bindere ley tati e yirbinoji diina kan istislamu l alimi lil amri l waqi hada yahdimu dina aidan min al asas haray ɗum ɗo ala ka bindi men ɗo jebbilanagol neɗɗo gando on fiyaake waɗɗo on kala ko yani immorde yimɓe majjuɓe ɓen gando on wiya tawti o deƴƴa o fanga deƴƴugol makko tan no ƴeeya e tawtugol ɓuri hewde kon wano ka dewle ɗen du'ete he wallahi ɗum no yurmi istislamu l alimi lil amri l waqi annduɗo on jebbilanomo anda on haala metti ko haa ɗo ari hat ka berɗe ɗo kadi gando on daro deƴƴanamo anda on deƴƴugol ma ngol ko jebbilanagol ma ko majjuɓe ɓen fottani kon ko jaɓugol ɗum yanno odi woɓɓe goo wiya mene ko menen kaari en fof wonnoɗo menen oustas kaari menen say kaari en menen e kaari en kaari lanni hande so yi dewle men no du'e so yi fureji men no surre so yi ɓiɓɓe men no inne wallahi a daray tawa ɗum no yurmi a sikkay ha hande deftere janngaka kamen naam ka gaynitagol men inchallah إن الدعوة إلى الله تعالى بالعلم هي طريقة النبي نودغون غول فادي الله تاكو سابو غندال دون كلاول هي طريقة النبي كلاول النبي جون وأتباعه يجوك النبي جون كما أمره الله بقوله ونيمري نلا دون الله سبحانه وتعالى نكوك الله دالي قل ويو أيها النبي أو أيها الرسول هذه الدعوة سبيلي كلا والله
ad'u ila Allah, miɗo nodda fewde Allah, ala basiratin, ala yaqini ilmin, ko ɗum say Fawzani firi oɗo basira hafidahullahu wara, ala yaqini ilmin, e dow pellital gandal. Sikki sakka o ala haysi goɗɗo jogue ɗum ɗo de no nandi e goo ɗum ɗo de no nandi an ko nandi tun karamo ko an pellete alaka ma an kono nandi tun. ɗum ɗo ko hunde e hanuɗen wattande hilla. na nelaɗo wi ana wa man ittabani, min e kala jokkuɗolan, wa subhanallahi wa ma ana min almushrikin. laaɓal wodani Allah o senike o laaɓi ga e heɓugol ɓiɗɗo, ga e heɓugol ɓeygu, ga e heɓugol kafe diɗɗo. nelaɗo wi wa ma ana min almushrikin, nelaɗo tabarra'a min almushrikin. annabi ibrahima ko ɗum jonni mo garani. annabi ibrahima kala ko fottana, wa ma kana min almushrikin wa lam yakun min almushrikin, ko ɗum tun tawata. annabi ibrahima andano goɗɗo no hulesina Allah, aduna on fof si wontiri sengo kanko tuma woni opposant jo wonira sengo, ko imamul muwahhidi. ko ɗum si Allah tigi wi summa awhayna ilayka an ittabi millata ibrahima. nelaɗo wa nelaɗo si wiyama yo jokku goɗɗo, on koye moko baɓe jeeyamo siɗɗe. daaru e akhiru surat an-nahl, summa awhayna ilayk ay ayyuha nabi an ittabi millata ibrahima. hanin annabi ibrahima ko imam, nelaɗo tigi wiyama yo jokku annabi ibrahima. Allah wi laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana aw uswatun hasana, riwayaji ɗin fof no sendi. ayyuha nnas inna talaba al ilm min afdali l amal, ɗaɓɓugol gandal ngal ko jeeya ɗum e ko ɓuri moƴƴude e golleji ɗin. lima fihi min hadihi l matalibi l aliya, fi hunde ko woni e gandal ngal immorde ɗi ɗaɓɓaɗi towuɗi ɗo bi fuɗɗiɗe yewtude. la siyaman fuɗɗorne ɗen to utlubul ilma litabu wa bihi, yani hono nete yarifu l abdu kayfa yabudu rabba wa kayfa yatawadda wa kayfa yani yaghtasil wa kayfa yusalli wa kayfa yasumu wa kayfa yuzakki wa kayfa yahujju wa kayfa ya'tamir wa kayfa yabi'u wa kayfa yashtari wa kayfa yatazawwaj wa kayfa yutalliq. kullu hadha bil ilm. naam, talabul ilm, inna talabal ilmi tabitino ɗaɓɓugol gandal min afdali l amal, ko jeeya ɗum e ko ɓuri moƴƴude e golleji lima fi min hadihi l matalibi l aliya, fi hunde ko woni e ɗaɓɓugol gandal ko ɗiɗo ɗaɓɓandeji towɗi. la siyaman tentini noon fi waqtina hada, e o waɓutuno wuruɗen ɗo, ay fi zamanina, fi waqtina hada al waqtu alladi kathura fihi talabu dunia wa takalubu alayha. o waɗutumo wuruɗen e mum, mo tawi ɗuuɗi e makko ɗaɓɓugol aduna o. hande mo yiiɗa o paykum ɗaɓɓata gandal ko mbuuɗi, mamma sojo hakkundejo ɗaɓɓata mbuuɗi e gandal diina ko mbuuɗi, mawɗo nayejo ɓenni taw mawɗo ka wiyano wakkili e ɗaɓɓere aduna wo, haray jam woosina e leetuɓe ɓen o jeeya. mawɗo ko mantitte ko ɗaɓɓugol ka fewri toon, waɓutumo tata ɗuuɗi ɗaɓɓugol aduna on e hippagol e aduna on fof ñosike aduna. hande yay rewɓen daway, mawɓen daway, paygoy koye daway, sagataɓen daway, fof koni ko entoye koyne ata hoore mum. fan da samahta e gaynayo haray yafe fof ko ɗum hande bonni galleji boy. onto Moussa Ba woni ɓe yalti, onto Madame Ba woni ɓe yalti, ko ɓikkoy koye heddi. on waɗi hirdeji ɗin ɗiɗi, mi jonna joni koye micro on ɗo samahtun, siɗo mari ko hollitoto hino hollito. ma en yaafe inchallahu e gayni
hande fof dawa e ɓikkoy koye ne a hoore mum hay ka fay koy ko watti yaade soodoya boyri ma soodoya bireedi e ñebbe ƴakka fitta hunduko konka doloke mum nene baba yahino ala kone ano andi ko si tawino ɗon ñamira nano yarira nano poɗɗo bi ka taraw siko jiwoy ama salan salan on to madama ɗon ñonto yummamo woni ɓe yahino madina joni ɓe yeeyude ton ye ɓe yeeyi wagarna fi buyuti kunna on to ɓe waɗi on aya ma muse bakan no anda ɗum ɗo no yurmi haray ɓe holli wondema wa kasura fihi lqurra'u larifuna duna alfugaha ilamilin kadi mo yiɗa o ɗuuɗi e janngoɓe annduɓe no wawi nahaw no wawi sarfu no wi anno harmide no wawi luga no wawi bala duna alfugaha ilamilin kono wona faamuɓe yani gollitiroɓe akhir muslim ka akhiru kalamina laysa bi akhir arifi lhaqa o gandi ɗen karolu arifi lhaqa andu gonga o taarifu ahla anda yimɓe gonga o falhaqu la yurafu birrijal walakinna arrijala yurafuna bilhaq ɓe henni wondema andirtake worɓe ɓen la yurafu yani ande falhaqu gonga on la yurafu birrijal anditaki ko kaari en walakinna arrijala kono ko woni ko worɓe ɓen yurafuna bilhaqi ko ɓe anditte ko jaɓugol gonga na kamɓe jogii gonga on cheikh Usaymin rahmatullahi aleyh enen siko enen e weltan toon taalibaɓe o goɗɗo e yuɓɓi manzumati gimi o ari o sikki ceerno weltoto moƴƴa o addi o yewti yewtereji laɓaɗi ha o hewti ka mantugol cheikh o tawi kara hanta o cheikh on jaɓiri o adda gimi ɗi tawi nandi ɓe huttitike ɓendi tafaddal arabiyun khullas on tuma oya ari ha o hewti o inni fala nadillu ma dala fina bnu Uthaymin woni la ana la uwafiqu hada la uwafiqu an yugayyada alhaqu birrijal dare laaɓal reedu ɓaawo ennin fala nadillu ma dama fina bnu Uthaymin o wi en majjata fadde karamo ko Uthaymin hino ɗo o wi la onni la uwafiqu ala hada la uwafiqu ala hada onni an yugayyada alhaqu birrijal nde goonga on tongete e worɓe ɓen hande sen wattani illa faydi surtout ka leydi meɗen ɗo no Sénégal e ko nandita tan fof faydi woni humiɓe koto kala no daarde welowo mum o on ne waɗa on naadowo aljanna ndaara weloɓe ɗum ɓen naada ɓen aljanna on faami yewtere hande ndaara mettoɓe ɗum ɓen naada ɓe yiita yuhatti u hada wa yufassigu hada wa yubaddi u hada yani mo waɗa oɗo faljuɗo mo waɗa oɗo fasiqijo mo waɗa oɗo neɗɗo bida mo yujahilu hadi mo waɗa oɗo neɗɗo jahil mo ko faala wo ko ɗum si Abdoullahi ibnul Mubarak o wi assanadu min addin an fulan an fulan an fulan an fulan ila an yasila fi muntaha sanadi wa huwa sahabiyul hadith ɗum koye dina jeeya ɓe inni lawla sanadu la qala man sha'a ma sha'a sinno wona sanadu nu wowlayno kala faalaɗo o wowla kadi kala ko o faala hande ko jeelo ka leydi men ɗo ɗum duwanoɗen adorde janngugol ngol partage way pertasi taho gaynen taw bindi men ɗi mba ko bindol e guddum heddi hettoto joni yette baɓe hay si wulaade hirande maɓɓe nden ɓuuɓata si Allah waɗi en gayni wiɗen goonga hina yo haɓɓidire worɓe ɓen ya ndaaru weloɓe ma wo ko ɓen jogii goonga mettoɓe ma wo ko ɓen woni ala goonga wala taɓul wata wi ana fi hiyaratin wadiya andi ɗum no yimɓe wi meni ha jomɓe hangi boɓɓodiro wino ɗuuɗi ngeedo ey Allah nelaɗo makino man yais minkum fa sayara ihtilafan mada kathira kono
ɓe addi ɗon ilajo ɓenne fa alaykum bi sunnati wa sunnati lkhulafai rashidina almahdiyina min badi tamassaku biha wa addu alayha binnawajis. Joni nelaɗo addi nawnare nde lurral ngal ɓe wi kala wurɗo e mo yiye lurral ɗuɗungal kono ɓe inni on ɗum si awri an a wi joni koto Abdoullahi Sow en no wontiriɗa jon Sayd Mouhamadou en Sayd Ousmane Sow en kadi wontiriɗa minni min jomi tawtata ngi yeddodiri ɓatum ɓeɗo woniriɗa ɓa woni joni woni mazhabuji jelu hari ko ɗiɗi woni jelu ya ihwa tati ka wiɗa tawtata ɓeɗo ɗon a tawtata ɓeɗo ɗon hari ko ɗiɗo sa tawtino goɗɗo kono joni woni mazhabuji tati hande ko ɗum woni muskila meɗen on ɗo haray on tigi wiya min fewdo ɗo aaden no e wembare min mi anda tigi tigi on woyiɗa ɗum ɗo no nandi e gonga wiide noko ba duwaka wade wa lukkitere arɗo lukkitina ɓiya o ronki o joɗɗina goɗɗo kadi ari ƴetta wala tajali lhasada walhawa wa tasdiqa sha'iati mani allaka min qabuli lhaq wota waɗu gañanandi ndin e beleɗe ɗen e gongilngol wi'ama on ɗum ko haɗo jumma jaɓugol gonga on aqbil al ilma aqbil ala talabil ilmi fewtite dow ɗaɓɓugol gandal ngal min ahlihi immode yimɓe gandal ɓen wa asfiqe ala nafsik hulana yiɗana dow hoorema ɗaɓɓugol gandal ngal wa ala zawjik e dow ɓeygu ma oɗoni lugatul qur'ani zawju na zawjat ya adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa auladika ɓiɓɓe ma yashmalu dhukura wal inar ɗum ɗo no mofta worɓe e rewɓe haray ko haa ɗo mawdu on ɗowti en haray enen noon hannde Konakiri ɗo en wooday tum pecce yimɓe ɓen kafiye janngugol ɗo jonni ten amirul jilsa on ɓe wooda ko ɓe remitani en yoga e maawe ɓe jarnana en jama on daren no juuliren waynodiren gogon ɗen mari feccere aranere nden ɓurde hulɓinade nden ko ɓe janngata few wonaka kelɗuɓe wonaka ɓe kelɗa wonaka ɗaatuɓe wonaka ñaaɗuɓe wonaka newɗuɓe ɓe janngata few fes assalamu aleykum sa fa laraɗade ɓe anna ñaaki accita nder ga wi a wara e darsuɗen mari o kamɓe ari to ƴettude paɗe maɓɓe iɗen fottan nden fedde no woodaka men ɗo ka nde woodaka no wooda juuloɓe rek ɓe janngata fi ɓe janngata e juuɗe ñaaɗuɓe ɓen ɓe janngata e juuɗe ɓe ñaaɗa ɓen ɓe janngata e juuɗe kelɗuɓe ɓen ɓe janngata e juuɗe ɓe kelɗa ɓen ɓe janngata e juuɗe ñolɓe ɓen andi woɓɓe joni no waɗaka men ɗo ñolɓe giɗɗi no yaha gasi ɓatum na a ñawoyta janngo wal amru yawma idin lillah gasi may wa bada lahum min allahi ma lam yakunu yahtasibun haray ɗo ɓen ɗon hiɗen mari ɓen ɓen alaka bindi ɗon tagga ɗeri an ɗon kisan gayni ɓe janngata fiw no woodi woɓɓe no toon rete rete janngoɓe ha rete reta ko menen fuɗɗino janngude ka Alaji Ismaila en ɗo ko menen fuɗɗino janngude ka Ceerno Sellu to ko menen fuɗɗino janngude Téere Rouge ka Oustaz Souleymane Ba ko menen fuɗɗino janngude ka Oustaz Ahmad Saïd en ley to eyi jonno ngandal acci ɓa si a waawi pellete a ɗaɓɓita haray ya jannu ka ha joni haray acci jannga sa a waawi jooɗoɗa waɗa on janna fi hon ɗum noon par ce que ɓe inni zakatul ilmi andi zakatul mali no woodi ko ƴettugol 2,50 amma zakatul ilmi ko adda'awatu wa talim ko noddugol e janngingol karamo kojo mo noddata janginta no wawi wa marɗo jawdi mo ittata zakka rete rete on faami ɗum ne mutaga iduna yaaɓe haawiya ko mantorta ko menen sincirano ngalduɗal ɗo ko menen adino fuɗɗade janngude ɗiɗi tati almuttali'una ala al ulama alladina yuhibbuna yani durus jadida ƴelli yaroɓe ƴeewa karamokoɓe ɓen
yiɗuɓe duɗe kese ya faala andude Konakiri fotata uddito duɗal kesa hay mayɓe ɓen irtoyte adde o tawe hakke ko lil mubalaga si woni ɗon balɗe ɓeeɓira seeɗa andi ko hanuno e duɗal wona jeɗɗo aroya sappo ma wona jowo ara jeeta ara 11 ara 15 kono enen ko temedere fuɗɗorte aroya 80 ara 60 aroya ha tawa finowo on ala andi ñande iti tawi ko aran mi ko to Abdoullahi ɗo e Cheikh Mouhammadou ɗo innaji no wawi en janggay ka en accitay en janggay ka en muññoto ɓa majorité en ala ɓen habboɗen ha kono noon habborton ha maayon janggata ɓe yeeyi ɓe kadi ɓe ɗaɓɓoya nokkugo enne on karamokojo ɗon ko ñolɗo kelɗa o mara aqida on ne nete on ɗon ko ihwani e karamoko naam ɗon no woodi woɓɓe kadi ko fiinoɓe e téléphone koyoɓe lando sasen faalowa ɗo landal men ngal ɗo mi faamali docteur makka o ɓenna mi faamali ngal ɗo no ngal wallinirte ka pular wowa pullo sa faamali no kalima arabe wowlirte ka pular holli a wawali on ɗon ka siko maninkajo me siko sosojo me andi wowlanamo ngal ɗon tun o inna eyi gongal kadi no ley ɗon wowlanamo ngal ɗon tun kadi o inna kadi gon ɓaydi ha tawa sengo ɗerol ngol fof karamoko janguirtake ni andi sa hersi heɓude karamoko koni haray on nenete koya fiino e téléphone fiina talibaɓe mami ɗum ɗo nawrata mujjitama o yeeso e wakkiliɓe no fete feten no accitata Sabacar Diaré hafisahullah wara ɓe wi enen hay hunde tampina en Konakiri ɗo e janngugol ngol sina la nulazimu cheikhan 15 sana 20 sana 25 sana en tabitata e karamokojo goto duuɓi 15 duuɓi noogay joyi ha hendoɗa gandal kone juuɗon kon feƴƴa goɗɗo go ara heeɓi nendi aray ni woniri Konakiri ɗo ɗeɗo pecce ko ni woniri ɗo inchallah yo allahu tabintingen hoore gonga on jama on yaafo inchallahu aray toujours ɓeyden kadi wakkilade jama on ay ñande heewirɗen ni darsu woɓɓe no yaasiga ka woɓɓe no yaasiga la ilaha illallah ñande heewirɗen ni darsu wo majjere nden haɓɓanay hoore mum paɗe yalta doga andi joni mo tippirayno ɗa si dogi naaray hay so liɓeteno a fooli wiyata kam mo gerdayno ɗa on dogi naya jokkinkino ɗon joni famina ko arraɗimo majjere nden si haɓɓi paɗe mum ɗe wiimi ñande heewirɗen darsu wa ñande muhadara ñande juma wallahi lladi nafsi biyadi majjere nden sortoray ka leydanɗe cuuɗi meɗen wa duumi ɗin haɓɓa paɗe mum ɗe yaa ka ɓaawa pelle ka baharuji cuuɗi ɗin fab wona bo yoto lel kono tawi nenejo on e babajo on e paykunkum fof ko darsu goto si darsu goto windama ka tabuɗon paykunkum ari bimbi on e ndette ana muslimun kayfa yatawadda o muslim tawi ko ɗo kayfa yatawadda on ɗo gayna nene ɓen kadi seenoyo e 15 nde ɓa gayni defude ara wiyaɗo kadi kayfa yatawadda muslim nen noon kadi babajo on kadi si fon kodiroyi e ɗaɓɓere madina ha kiiki ma ko inam arti araka kayfa yatawadda ol muslim joni andi ɗo ɓiɓɓe ɓen wo ɗon jalnaki ɓey nguuɗi ɗin wo mawɓe ɓen ɓe jooma galleɓe ɓen wo fof ko darsu goto o montatake mata yakunu hada l baytu bayta ilmi aray no metti fi ɗum noon wakkiloɗen gandal kadi leetantake nawyantake dawantake ko dawɗa wo gandal no mo si a leeti kadi a fuɗɗike ella wo ala aray wakkiloɗen ñande darsu meɗen heewiri ɗo ni ka maître aqibe en ɗo ni heewiri ni couru baria heewiri noon ka alaji ismaila heewiri noon terre rouge heewiri noon ka markasi heewiri noon nasrullahi kamen heewiri noon masjide turki heewiri noon juuliɗe ɗen faw ara en fowtiki ono siko darsu
annayi nette ampoule gooto yonayi ventilateur gooto yonayi micro wattaake waɗi kon ɗum asikaga goɗɗo pii ɓeygu mum ɓe ari sendugol wakkilo ɗe yo allah wono ballo men ƴetten defte ɗen wakkilo si oɗo karamokojo welatama ɗaɓɓoye welowoma hande kono hakkili sa faala ko doctoraɓe tun dakatir ɓe ƴanginayma siɗa faama ko woni tum ɓenni qisarul ilmi qabla al mutawwalat wal mutunu qabla shuru ko raɓɓiɗi e gande ɗen kon adorte ko ati juuti kon ko matinuji ɗin adorte sarhu o si awri a wiɗo ko docteur ujo jangginayma tawi noon a famata andi ko andita a hocci huntere ɓini dow dore ka darsu docteur ɓe ɓe ma magistére ɓe ma karamokoɓe maɓe kono ɓe addi gongal ronkuɗa famude ngal ɗum ɓe firiri ngal gongal ɓe inne wano woniri muradi fo maggal ɗon ko hunde kaari tawi ngal kadi a anda ɗo haray kon ɗum ɗo haray a hocci huntere ɓini dow dore andi ɗum ɗo a yarirta gertoɗe maɗe yarirta haray ko en wakkilo inchallah no woodi ustasiɓe goo gon ko ɓe nata sasiɓe goo ko hoynoɓe puƴe ɗen ha gayna fofa ha ɗe wojja on tuma noon ɓe naɓaɗe ka karamokoɓe mawɓen ɓen no jogii jurde saƴƴitaɗe ha moƴƴa ɓe wuja tontoreteɗe ha de wujja cuuñ on tuma ɓe sella on faami puƴe ɗe mi wiɓe par ce que on anndi ɗo haray goto kala e niveau mum wakkilo ɗen toro allah tabaraka taala jama seeniɓe ɗo ɓe fof yo allahu okkor en gandal yo allahu okkor ɓiɓɓe meɗen ɓe gandal torki allah tabaraka taala tan semtodu e bakkatu yo allahu ɓuttinan en leydi men nde yo allahu waɗu e yimɓe aljanna hada wa sallallah alih w sallam wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru dawana alhamdulillah ana atadiru bil as'ila bil kulliya ana a'tadiru bil as'ila ana lastu muftiyan innama ana talibu ilm al fatawa li kibari al ulama fa inchallahu altamisu minkum al ma'dira aray lande ɗen miɗo gantino accanen ɗen ɗon karamokoɓe mawɓe ɓen haray jabagol lande ngol ala haray cheikh mouhammadou en ɗo waɗi ɗo koɓe konnguɗi ɓe waɗi o ɓe tawadirte tum ɓe noddinana en juuɗe inchallah laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal